Maupay nga adlaw. Ako hi Tom Rodriguez. Una ha tanan, karuyag ko unta magpasalamat ha MENRO kay finally, gindara nira ako ngadi, nalibot ko an mga mag-upay naton nga mga lugar didi ha Samar. Didi ako nagdako, pero pirmi la ako adto ha Catbalogan, Pinabacdao. Kasabot ko, nalibot ko na an bug-os nga Samar, pero kadadamo pa ngay-an hin mga lugar didi nga waray na ako nakit-an. I mean, given naman gud, ha Pilipinas, kadadamo it mga mag-upay nga lugar nga tourist destination gud nga mayayakan. Pero pirmi, na-o-overlook it Samar. Kon magyayakan it mga tawo, kon diin hira karuyag magbakasyon, damo it mga iba nga lugar anay nga nayayakan. Amo kanugon gud hin duro nga kadadamo naton nga mga Samareño nga didi nagdako, an iba didi pa mismo naukoy, nga diri la gihapon maaram hasta yana nga kaririko naton hit mga mag-upay nga lugar nga world class gud nga masisiring. Amo, malipayon ako nga yana nagtitikang na an tourism nga nagkakaada na hin awareness ba. So, maupay lugod, marisyo nga yana nga pag-uli ko ha Manila para akon trabaho kay, aga, may rarakodakod ako, may mayahambog na ako ira, kon mag-iiristorya hira, kon diin hira makadto nga mga lugar, may mga litrato ako, may mga istorya ako na pwede nira kadtuan. Kon karuyag nira mag-excursion, magbakasyon hira nga bug-os nga pamilya, magsarangkay, pwede hira kumadto ha Sohoton Cave. Pwede hira magpasyada ngadto ha Natural Land Bridge didto ha Sohoton. Pwede hira kumadto ha Lulugayan Falls. Pwede hira kumadto ha Torpedo ha Rapids. Nga ginyayakan ha akon nga pira la ito an mga posible pa nga kadaon didi ha Samar. May-ada pa kita mga falls ha Calbayog, may-ada pa kita mga cave ha Calbiga mismo. Kadadamo pa gud hin duro. Amo nga tikang yana, kapag stress ako ha trabaho, ngay napupuno na ako ha pagka-toxic hit traffic, ngay hit, ano, hit polusyon ha Manila. Didi na gud ako pirmi magtatago ha Samar. Tikang yana. Amo, damo salamat ha inyo ngatanan. Unta kamo liwat. Manguli na kamo ngadi, ngan ipakita niyo it pagkatinuod nga beauty gud han Samar.